Закондӕттӕг орган ацы къуыри ӕркаст цалдӕр вазыгджын фарстмӕ, уыцы нымӕцы ӕфсӕддон службӕгӕнджыты ӕмӕ сӕ бинонты пенситӕ ифтонг кӕныны фӕдыл законы проектмӕ. Дзырд цӕуы хъахъхъӕнынады министрад, паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕмӕ ӕддагон развӕд сгарыны службӕйыл. Уыдонӕн пенситӕ нысан кӕнын ӕмӕ инвалиды фӕдыл бафыстыты аразыны хъуыддаджы ӕвзӕры фарстытӕ, кӕцытӕ домдӕуы барадон ӕгъдауӕй бафидар кӕнын. Изменения в закон назрели давно. По нашей информации и обращениям граждан, в том числе и бывших военнослужащих, то есть военнослужащих, ушедших на пенсию, в том числе и по инвалидности. Есть недовольные, есть обращения, есть жалобы, что они недополучают определенные выплаты, определенные доплаты к своей пенсии. Вопрос стал в том, что когда сформировался закон в свое время, в 2012 году, в законе в 44 статье было определен размер, то есть определена такая норма, минимальный размер пенсии. Но и эту норму должны были определить постановлением или распоряжением правительства. К сожалению, в то время эту норму не определили, хотя есть норма, которая определена, это минимальный размер социальной пенсии. И мы по этому поводу и Министерство обороны, как я знаю, как бы финансистам Министерства обороны, в том числе и пенсионному отделу, мешало вот это, то, что не было этой нормы. Поэтому они вот не отчи-, не, то есть эта норма, минимальный размер, откуда должны были отчислять или считать вот эти доплаты. Их не было. И в том числе и в этот закон, конечно же, входят и другие военнослужащие, не только Министерство обороны, но и КГБ, но и другие СВР, и все, которые носят погоны. Практически, кроме Министерства внутренних дел, потому что у них есть свой закон внутренних дел. Комитеты куысты хайад истой уӕлдӕр ранымайгӕ службӕты минӕвӕрттӕ, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл банымадтой законы проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ цы нормӕ архайы пенси нысан кӕныны хъуыддаджы, уым пенси минималон бӕрц нӕу бӕлвырд. И бывшие военнослужащие, и те, которые вот сейчас должны выйти на пенсию, так сказать, по выслуге лет, они должны быть обеспечены социальной пенсией. Есть инвалиды, которые, например, доплаты не получают. То есть получают голую пенсию, но он инвалид второй группы или первой группы. Тем более он инвалид по состоянию, что получил инвалидность на момент несения боевой службы или вообще службы. Парламенты барадон управленийы сӕргълӕууӕг Устаты Динӕ йӕ хъус ӕрдардта бахӕсгӕ ивындзинӕдты финансон хӕрдзтӕм. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл банымадта, цӕмӕй хицауады ӕрдыгӕй дӕр арӕзт ӕрцӕуа финансон хатдзӕг 10 боны ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдты фӕдыл уагъд ӕрцӕуа комитетӕн хицӕн рабадт. Не спортсментӕ льготӕон бафыстытӕ сифтонг кӕныны фарслӕуд фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл парламентон комитеты рабадты боны фӕткы. Комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Инал акцент сӕвӕрдта спорты, уӕлдай чи басгуыхт ӕмӕ спорты мастеры кадджын ном чи хӕссы, уыдоныл. Аккаг сты, цӕмӕй сӕм ахӕм хуызы нӕ хъус фӕдарӕм, зӕгъгӕ. Ис нӕм звонитӕ комитет мастера спорта, по спорту, мастер спорта и высший там мастер спорта международного класса, заслуженный мастер спорта. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр сты российский звонитӕ. Мӕ махӕн дӕр дресс-код уырысмӕ кӕй у, уый тыххӕй кӕсӕм иууылдӕр уыдонмӕ. Мӕнӕ костан документтӕ ӕмӕ махӕн нӕ законы прописаны сты хаусы звонитӕ. Положенитӕ нырма не изучать кодтам, фӕлӕ цӕджджыгоны кӕсыстӕм уыдонмӕ дӕр. Ӕмӕ ацы звонитӕ се дӕттынц ӕмӕ сын се пайда сты нӕ спортсментӕн, не то что действующий спортсментӕн, вообще бывший спортсментӕн, нӕ уыцы звонитӕ чи райста, нӕ республикӕйы сын се дӕттынц, се пайда сын сты ӕмӕ сын се льготатӕй. Вот сӕйрагдӕр тема у ныртӕккӕ хӕуи. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд собсуждох кӕнӕм. Ӕмӕ се нӕ бон у, сын иджы бохӕссӕм. Ӕмӕ сын ӕвзӕр хуыз фӕуджыстӕм ӕчгон. Ӕнӕ зонын, зӕгъӕм, уырысы звоны куы райса, мӕнӕ уынут, исын разный льготатӕ, разный хуыз. В том числе стӕй дарддӕр уже йӕ спорт куы фӕвӕййы, уӕд куыстмӕ куы босӕ, уӕд ис шедар ноутбукотӕ сӕзор бохомӕ. Скажем, вот по линии Министерства обороны иннӕ термоточно нӕ зонын, ис сын сӕхи ноутбукотӕ. Звонимӕ гӕсгӕ. Может быть, сӕхи внутренний приказ сты. ведомствойӕн, фӕлӕ тем не менее, рӕчгон бохмӕ сыхогӕ у и хъуамӕ сорозӕм ёскуыддзаг кӕна. Ныртӕккӕ льготӕтӕ ис Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбырдгӕндты чи архайы, ӕрмӕстдӕр уыцы спортсментӕн, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы ацы нормӕтӕ фидаргонд сты барадон ӕгъдауӕй. Ам бынаты спортсменты стыр бӕрзӕндтӕм ӕмӕ ӕнтыстытӕм чи бацӕттӕ кӕны, уыцы тренертӕн нӕй ахӕм фадат. Для спортсментӕ в основном хорз ӕнтыстытимӕ семӕзӕдыл куы схӕссынч мӕ хорз ӕнтыстытӕ куы вдисынч, уӕд кӕдзӕн мох республикӕ мох паддзахадӕн хайад нӕ исынч ерысты, фӕлӕ Уӕрӕсе Уӕрӕсе ӕмбырд кодта ӕвзон. Фыццаджыдӕр у олимпийский вид спорта там гӕсгӕ. Иннӕтӕм нӕ бон у мӕ ӕндӕр мӕнӕ Нӕхи номӕй дӕр выступать кӕнӕм. Не олимпийскийтӕ. Мӕ кӕд Уӕрӕсе Ушӕй дисывӕд спортсмен йӕхӕдӕг непосредственно йӕхӕдӕг хорз ӕнтыстытимӕ ушӕ звани куы райсы, уӕд ын ушӕ ӕсӕвын сурдыги Уӕрӕсейы ӕсӕвын выплататӕ, в том числе чидӕриддӕр льготатӕ исы согласно закону российского законодательства, уыдӕттӕн сӕнч. Другое дело, что тренер, который подготавливал спортсмена, таких выплат не получил, поскольку он уже передал его в другое государство, в ведение другой сборной, йӕхӕдӕг уый хабар нӕ Для них было предусмотрено как раз вот это постановление, которое таким образом гыццыл компенсировать кӕны выплат. То есть стыр несты выплата там гӕсгӕ, фӕлӕ до сих пор мы не смогли получить вот это финансово-экономическое обоснование. То есть Иван Жинаттан нахишан дӕр по закону, вот, я как смотрю, здесь тоже как раз проект изменений и внесения дополнений в закон. Мы считаю, что вот надо на самом деле, исходя из того, что мы в действительности имеем, уши Ивангелят, нету столько финансов, чтобы мы могли выплачивать. Спорты бӕрзӕндтӕм тырнынӕн стыр стимул сты ахӕм льготӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымад ӕрцыд фарст ӕвӕрццагӕй аскъуыддзаг кӕнын. Ӕрӕджы парламенты сессийы рӕстӕджы ӕддагон политикӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахасты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза фехъусын кодта, ӕстӕсӕм ноябры нӕ парламент кӕй райсдзӕн йӕ уӕрӕсейаг коллегӕты. Уагъд цӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Советимӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнпарламентон къамисы радон рабадт. Ацы рабадт у планон ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ развӕлгъау бадзырдмӕ гӕсгӕ уагъд цӕуы нӕ республикӕйы территорийыл. Къамисы ӕмсӕрдар нӕ парламенты рдыгӕй куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй профилон комитеты сӕрдар Дриаты Заза йӕхӕдӕг. Куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд иумиаг боны фӕтк. Се хсӕн ис ахӕм фарстытӕ, куыд автотранспортон ввозы фарст, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ нӕ республикӕйы территорийыл чи кусы, уыдонӕн сӕ куысты стаж банымайыны фарстмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. В составе делегации находится пять человек в комиссии. С российской стороны комиссию возглавляет у нас сопредседатель с российской стороны Тецеков Сергей Павлович. В составе комиссии также находится Казануков, сенатор Казануков Крымалиевич. У нас в составе комиссии еще у нас будет Бибикова Елена Васильевна. У нас будет еще тоже Рима Федоровна Галушина. И ответственный секретарь это у нас Надежда Дахова. Надежда Ивановна Дахова. 17 числа они приезжают к нам. Мы их будем встречать. И программа у нас целый, там, на целый день у нас будет 18-го. Вся рабочий день. Ожидается эта встреча с председателем парламента. Возможно, если у нас получится, и встреча с президентом Республики Южная Осетия. Но это уже по графику мы точно не уверены, но если президент будет находиться в республике, мы, естественно, организуем эту встречу. Иунӕг фарсты алыварс уынаффӕ цыд экономикӕ, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ чысыл амалиуӕгады фӕдыл парламентон комитеты. Дзырд цыд кусӕгон мигранттыл. Нӕ республикӕйы нӕ фаг кӕны кусӕгдых. Ӕддӕрдыгӕй ӕрцӕугӕ мигрантты нымӕц та бӕрӕг фӕкъаддӕр. Уый фӕзынд республикӕйы цӕуӕг арӕзтадон куыстытыл дӕр. Цӕй мидӕг ис аххосаг ӕмӕ куыд гӕнӕн ис мигранттӕн ӕрцӕуын уавӕртӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнын? Комитеты сӕрдар Тъехты Алан ӕрӕмбырдуӕвджыты хъусдард аздӕхта ацы проблемӕмӕ. Зай зоны, может, я министр экономики зоны, министр сельского хозяйства зоны, что нас привлекут к нам, там обучить их, джинис, тензе. Сынныджи. Ничего не бакущи, не бедерта, ничего бакущи. Фермой раз зай зоны, что ребята, которые хотели открыть ферму-то, не хотели открыть, а бакутту, мы сосых. Потому что они столкнулись с этой проблемой. Най кусак. Фиййау не ссардта, фусмӕ чи кӕса, уый не ссардта, фермӕмӕ чи кӕса, уый не ссардта. Мӕ в том числе, в том числе доярка дӕр не ссардта, даже чи чи душа. Мӕ сыхкӕдтой. Мӕ журӕм на развитие сельского хозяйства, экономика журӕм мӕ рабочитых нӕй, ресурс нӕй. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ис 408 мигранты, абарстмӕ гӕсгӕ бӕрӕг къаддӕр. Кӕд пандемияйы рӕстӕджы карз уыд мигрантты ӕрцыд, уӕд ныр уыцы нормӕтӕ ист ӕрцыдысты, фӕлӕ уӕддӕр сӕ нымӕц нӕ фӕфылдӕр. Бынаты дзы чи ис, уыдон схӕцыдысты сӕ лӕггӕдты ӕргътыл дӕр ӕмӕ ма уыимӕ алкӕцы куыст дӕр нӕ исынц сӕхимӕ. Уыцы фарстамӕ хъӕуы куыд иуырдыгӕй мӕнӕ дысы хохыл журыс, иннӕрдыгӕй дӕр ӕм хъӕуы бакӕсын. Мӕнӕ хом бынаты, мӕнӕ элементарный пример, ис нӕм фермерский хозяйствотӕ, кӕдоны хъӕуы хъӕуты сты районты сты фермерский хозяйствотӕ иуылдӕр сты хъӕуты. Мӕ хъӕуы фермерский хозяйство кусӕджы таджиктӕ, мызд сын фидынц дзӕбӕх мызд, мӕйы мидӕг. Мӕ хъӕуы алыварсы адӕм ис, уыдонӕй кӕцыдӕртӕ мӕн ӕвзонг фӕсивӕдӕй бынтон ӕгуыст сты, фӕлӕ в то же время сӕ фермӕмӕ кусын дӕр нӕ фӕнды босӕн. Фӕлӕ зӕрдыл сӕвзт у иуырдыгӕй миграционный политикӕйыл дӕр хъӕуы ныхас кӕнын однозначно. Мӕ дыс загъта, уыцы процедура кӕд афтӕ даргъ сӕ, уӕд сезоны хъӕуы дӕу кусӕг условно. Мӕ дын сезоны куы нӕ рсӕуа, уӕд дын стӕй уже смысл нӕй. Фӕлӕ уый иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ структурӕтӕ мӕ ном сты, уыдон сомнение сты уыцы процедура сӕмӕ сӕ целесообразный у, нецелесообразный у, цель-то преследовать кӕнын проверочные мероприятия, связанные с безопасностью и так далее и тому подобное. Фӕлӕ мах ма нӕхи мидӕг хъуамӕ райдайӕм уыцы куыст дӕр кӕнынмӕ. Фӕсивӕд, мӕнӕ ӕвзонг адӕм чи сты, нӕ уыдоны цъусгай-цъусгай хъӕуы приобщать к земле, к труду, именно на уровне идеологии, на уровне школы уже, вот, на уровне ибон минобразованиемӕ дӕр уыдис уыцы ныхас, чидӕр хъуыдытӕ ис уыцы фарстатыл. Марана Константиновнаимӕ ныхас кодтам, цӕмӕй скъолаты райдауӕм фӕстӕмӕ уыцы именно сельский школатӕ кӕдон сты, уым цъусгай райдауа. Ну, это перспектива, скажем так. Но на сегодняшний день мӕнӕ дысӕй кой кӕны Салам Арунович программӕйы. Однозначно при реализации этих проектов понадобятся руки, рабочие руки. И это важная проблема, серьезная проблема. Омар лӕг кӕсын байдайма, кӕддӕр код цеметтӕ базатӕ иу дӕр кусын таджиктӕ, мый код иу дӕр таджиктӕ. Ма шай безработица куй кӕм ша. Кӕчидӕр шиди, он квартира исы, ма кусы. Уӕд местный адӕймагӕн нӕ фадат нӕ дӕттӕм, йӕ нӕ кусын кӕнӕ дӕ нӕ кусын. Они не хотят работать, не хотят. Комитеты куысты хайад истой паддзахадон органты минӕвӕрттӕ, кӕцытӕ кусынц мигрантты ӕрцыдмӕ бынаты уӕвынадыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нормӕтӕ нӕ адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн. Уымӕ гӕсгӕ мӕйы ӕмгъуыд домдӕуы, цӕмӕй ӕрцӕуинаг цы мигрант у нӕ республикӕйы территоримӕ, уый развӕлгъау барадон басгӕрст рацӕуа ӕмбӕлон органты рдыгӕй. Проверка где-то месяц. То есть не уже проверка, нецелесообразно мордам иностранный гражданин, тем более когда он виршево. Это безопасность наших граждан в первую очередь. За месяц податтат, я хочу проблему, слушай сезон, за месяц податтат. За два дена, за три дена, когда ты И 100% есть определенные люди на 6% будет, ну, процентное отношение на жудина, фаладжа не должен будет. То есть реально GSODM, когда он не должен будет. По тем или иным основаниям, когда интерес КНН в частном порядке мы вам это скажем. Иу мӕйы ӕмгъуыд нымад ӕрцыдысты рӕстӕгыл, зӕгъгӕ, кусджытӕ цалынмӕ ӕрхуындӕуой ӕмӕ хӕццӕ кӕной, уӕдмӕ ам бынаты куыстытӕ кӕнынц къуылымпы. Фӕлӕ уый хыгъд ӕмбӕлон службӕтӕн дӕр ис сӕхи куысты фӕд. Уӕдӕ дыууӕ ныхмӕвӕрд позицийы домдӕуы иу хъуыдымӕ ӕрцӕуын, фӕлӕ куыд? Йӕ хъуыды банысан кодта экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат. Предварительный текущий контроль этих работников надо осуществлять обязательно и в соответствии с теми регламентами, которые это проводит заинтересованные ведомства, они должны это проводить. Если есть нарушения, выдворять таких работников. Уыимӕ ныхмӕ ничи у, ахӕм куыст хъуамӕ алчидӕр йӕ куыст кӕна ӕмӕ чи нарушат кӕна республикӕ, уый выдворят кӕнӕд. Дыккаг фарста. То, что нам, для нас необходима такая рабочая сила, это не требование или не хотение одного человека. Я еще раз повторюсь. Программа GIS, наша программа ГАСК, планируется застраивать объекты, которые должны здесь реализоваться. Для того, чтобы они реализовались, как сказал Алан Аронович, необходима рабочая сила. Если такой рабочей силы не будет здесь, мы просто-напросто не сможем освоить эти финансовые средства. И третье, работа, она должна начаться, потому что были ковидные ограничения, в соответствии с которым к нам не заезжала рабочая сила из третьих стран. Но эти ограничения, они практически сняты со всех, так скажем, стран на сегодняшний день и в Российской Федерации, насколько мы знаем. Давайте проясним для того, чтобы и предприниматели понимали, и правительственные органы понимали, и сама вот эта рабочая сила понимала, в соответствии с каким документом можно приехать в Республику Южная Осетия. Если у нас постановление правительства 2010 года по приглашению иностранных граждан не работает и есть какие-то, так скажем, условия, которые тормозят вот это мероприятие, давайте соберемся с такими ведомствами и проработаем, чтобы упростить такой порядок, если такое дело необходимо, и запустить этот процесс. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады ныртӕккӕ кусы фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕ визӕтӕ ӕмӕ куысты лицензитӕ ифтонг кӕныны фарстыл. Сӕ министрады минӕвар куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фарстыл куыстӕуы сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзӕн хъусдардмӕ. Дӕргъвӕтин уынаффӕйы фӕстӕ комитеты сӕрдар Тъехты Алан бахатыд комитеты хайадисджытӕм, цӕмӕй бавдисой сӕ хъуыдытӕ республикӕ кусӕгдыхӕй сифтонг кӕнын гӕнӕнтӕ ӕмӕ кусӕгон мигрантты ӕрцыды фӕтк фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныны фӕдыл.